Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kulu wasyrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan nikmat siq wah tican tiang pelungguh sami oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik berupa nikmat lahiriah dan batiniah, nikmat kesehatan, keafiatan, kesempatan, kekuatan berkumpul tipaq tiang pelungguh sami seluruh nikmat niki malam niki, sehingga alhamdulillah bau tepada ngelaksana perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni menjalankan ibadah termasuk salat maghrib berjamaah sabaru. Mudah-mudahan Allah menerima seluruh amal ibadah te dengan ngoneq, dengan beruq tengaseh sampai dengan saat ni. Dit mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa dan kesalahan te, sengaja maupun tidak sengaja. Amin. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Kulu wasyrabu." Makanlah kalian dan minumlah. Hani'an, dengan nikmat, dengan lezat, dengan nyaman. Bima aslaftum, sebagai balasan atas masa yang lalu di dunia. Fil ayyamil khaliyah, pada hari-hari di mana kalian tidak makan, tidak minum. Ayat ni oleh ahli tafsir, ulama-ulama mufassir memaknai ayyamil khaliyah dengan puasa. Leq dunia araq sopoq waktu tempat di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala mewajibkan satu ibadah, yakni menahan makan, minum, dan berhubungan suami istri. Sai-sai taat menjalankan ujian Allah berupa perintah berpuasa, menahan kesenangan, marongkat siwa liwat, menahan makan yang kita tiga kali sehari makan, menahan minum yang kadang-kadang sebentar-bentar minum, sebentar-bentar tenginum jamaah. Laguq tahan te selama 12 jam kurang lebih untuk ite leq Indonesia. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala karena taatnya hamba itu besok di yaumil qiyamah menyediakan makanan, menyediakan minuman, menyediakan para bidadari-bidadari sebagai balasan atas puasa Ramadan siq wah gawe. Kedengahan jamaah. Kedengahang sini jana. Seleq luah sini dengahne. Oh, lagaq meni luah jaq. Si penting seleq dalem. Jamaah senamian rahimakumullah. Leq dunia ni tetep lelah-lelah. Lelah terukuq sujud, romboq dait siq sunnah, mbe dengan tok tengaq kelem ures sidana, lelah macam. Puasa no nahan mangan, nahan nginem, nahan berhubungan suami istri, lelah masih jamaah. Memang leq dunia tetep lelah. Bejemaq leq akhirat, jaq tinggal kita menuai, panen. Tinggal menerima hasil daripada kelelahan kita. Itulah maknanya, "Kulu wasyrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah." Dipersilahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, silahkan makan, silahkan minum dengan nikmat sebagai balasan kelelahan kalian dulu pada waktu di dunia kalian sudah mengosongkan diri dari makan, mengosongkan diri dari minum. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan bulan suci Ramadan sebagai tempat belajar. Siaran dengan belajar no jamaah tembait ilmu, antik tekeduyan, antik teamalan. Ilmu apa? Pertama, ilmu mengendalikan diri. Walaupun lengan kelemaq, sampai magrib umpaman side ndot leq bale mesaq-mesaq deh. Ndeq naraq dengan jagaq side nah. Ndeq naraq dengan ancem atau takutin ite nah. Laguq karena keimanan kita, tahante diriq. Bau siq tekendalian hawa nafsunte. Ndeq temangan, ndeq tenginem, ndeq teberhubungan suami istri dari sejak terbit fajar sampai tenggelam matahari. Anu keimanan aran. Di samping itu, pelajaran apa malik? Ndeq hanya sekedar sino. Belajar untuk menahan emosi. Lamun si beruq belajar untuk menahan kebutuhan biologis. Kebutuhan makan, kebutuhan minum, kebutuhan bersuami istri. Hubungan. Si kedua adalah menjaga, mengontrol emosi. Ngumben tande leq selama bulan suci Ramadan no, bau siq tekendalian emosinte dari berkata-kata yang tidak benar. Sebab jamaah, lamun si tama bau siq tejagaq, karena itu bisa membatalkan puasa. Si sugul pun leq dalam ucapan-ucapan te harus tejagaq. Mungkin ndeqne batal puasante secara zahir, mesin terakiang sah. Laguq terkadang iniq te berbohong, ngakalang batur, padahal ite puasa. Iniq te ngomeh sampai dengan mengucapkan kata-kata kotor menyakiti hati orang. Ite puasa. Iniq baris tengiur batur, gibah. Iniq bahkan dengan no mitnah. Padahal puasa. Ndeq sone batal secara zahir, laguq pahalane buaq isin. Lelah ite ne tahan diriq te puasa dengan kelemaq jangke magrib. Secara fikih, lepas ite dengan kewajibante. Apakah ite mau upaq? Nah, ni malik jamaah si perlu terekeng setelah kita mampu untuk menahan diri, mampu untuk menjaga, memenuhi persyaratan dan rukun puasa sehingga sah, maka si kedua ne ngumben tan ampoq ndaq sampai pahalane telak, yaitu dengan mengendalikan emosi, mengendalikan hawa nafsu yang lain, ingin menyakiti orang, ingin menipu orang, dan seterusnya, jamaah. Apa yang dah terpelajari selama bulan suci Ramadan? Peduli sama orang lain. Ngumben tante selama bulan suci Ramadan no, anteq te suka memberi kepada orang lain. Sehingga apa? Selama dengan kelemaq jangke laiq no tetahan diri telapah ite. Lelah lemes. Diharapkan sang tesadar bahwa dengan-dengan si ndeqne mauq mangan, si ndeqne mauq nginem, ngeno bae jage idapne. Nah, kita memiliki rasa peduli setelah kita merasakan sendiri bagaimana rasanya lapar. Bagaimana rasanya orang haus. Sementara ndeqne bau siqne penuhi. Artinya dengan-dengan miskin, dengan-dengan si kekurangan, mungkin hari-hari mereka seperti itu. Seperti keadaan rasa ketika kita puasa. Nah, sengaq tuah ngerasaq maraq entan no, lebih jelap tepriaq. Maka di luar daripada bulan suci Ramadan, pelajaran-pelajaran no jamaah anteq teamalang ya na. Lamun tuah sugul dengan bulan suci Ramadan, kan ndeq tepuase malik. Kelemaq nyampah side galeng-galeng, ngelor gale, kemalem ngelor kemalem. Leq puase kelemaq ndeq naraq, galeng-galeng ndeq naraq. Sabar ite ne nerimaq. Lulus ite ne dalam ujian selama 1 bulan. Praktikne selama 11 bulan no bau ape ndeq. Umpama jamaah. Biase side kelemaq nyampah jam 8. Tao-tao jam 8 ndeqneman jari penyampah dah. Ngenti side ne 15 menit ndeqneman jari. Ngenti side sampai 1 jam ndeqneman jari, bau ndeq isiq de sabar? Lamun de inget entan de si puase, ndeq naraq dengan nyampah, sabar side ne. Maka ketika kita tidak berpuasa, terlambat penyampah, bahkan ndeq naraq penyampah, maka seharusne leq dalem atente pelente, leq puase bae kan ndeq tenyampah. Tenang. Ndeq te emosi. Berarti wah bau siq teamalang pelajarante. Lamun de masih ngomeh telat dateng penyampah de, berarti ndeq deman lulus belajar leq bulan Ramadan. Mbe penyampah sini? Baju lu semendaq ndeqneman jari. Ngenti side. Ya, meq sekat, nah, ayo, ku beli minyak juluq, lah, nah, ibu, nah, ibu minyak. Gorengan side semendaq. Lah, selapuq piring saut dah terus. Neneq-neneq ku nyampah wah lende. Ndeq teman lulus isiq latihan sebulan. Padahal leq bulan Ramadan ndeq tenyampah, pol ndeq tenyampah, galeng ndeq. Hanya menunggu sebentar, terlambat dalam beberapa waktu, kita tidak sabar. Berarti ndeq teman lulus. Bahkan seandainya pun nyampah lolos, gegaleng lolos, seharusne patokante ite wah biase terlatih selama bulan suci Ramadan. Nabi sallallahu alaihi wasallam betul-betul memberi contoh tipaq ite. Ngumbetan Nabi ente leq dalam kesehariannya selain Ramadan? Kelemaq no marongkat si beruq beketuan juluq Nabi ente. Adakah untuk kita sarapan? Araq siq tenyampah, wahai istriku? Lamun tejawab isiq seninaq-seninaq kan, ndeq naraq, ya Rasulullah. Idzan ana shaim. Lamun ngeno jaq ku puase. Subhanallah. Karena Nabi sudah biasa puasa. Jari lamun agak tengari kan ndeq naraq tebeng Rasulullah no beruq no beketuan. Araq siq tenyampah? Ndeq naraq. Lamun ngeno ku puase. Tenang, aman. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam puase sunnah no ndeqne tertentu waktune. Kadang-kadang puasa, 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 kadang-kadang ndeq, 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 ndeq. Nah. Leq dalem puase sunnah kanggo dendeq tebeniat lengan kekelem. Lengan kekelem ndeq tebeniat gen puase. Bema jemaq kelemaqan, no teleq de ndeq naraq, no teleq de ndeq naraq, tepuase bemeh lende. Kanggo selama ndeq neman zohor. Selama ndeq neman ngelorang ape jaq juaq. Ya. Pedaq ke bareh jeraq subuh, poq nyampah sebungkus, poq jam 10 manik ndeq naraq dateng penyampah berikutne, tepuase ngeno, buah ke ngoneq de tebeng. Ni lamun kosong misalne lengan subuh ndeq naraq mantama ape-ape, buk kelemaq demite penyampah ndeq naraq, ampoq de beniat langsung kene tepuase ngeno, lamun ngeno. Sah puase sunnah. Lamun te leq dalem bulan Ramadan bau isiq te merasakan. Bisakah kita merasakan penderitaan orang lain, kelaparan orang lain di luar Ramadan? Nah, ini si paling perlu, jamaah. Jari si paling perlu no ilmu yang diamalkan. Ape si mauq te selama bulan suci Ramadan no, anteqne bau siq teamalang. Ndeq naraq denger te, tetanggan te, ndeq naraq isiqne mongkaq, maka seharusne ite si wah puase biase no, taoq te idap dengan ndeqne mauq mongkaq. Taoq te idap dengan lapah. Ini ni kadune juluq beras ni. Jemaq lamun araq, poq. Beng ite lamun ndeq naraq jake. Tegak bae iye. Noh. Ne pongkaq je. Atau jonjoq anakne. Kepedulian-kepedulian maraq entan no jamaah adalah buah daripada madrasah puasa selama satu bulan. Sejelo, dua jelo, telu jelo ndeqne cukup untuk teberajah, ampoq tesadar. Tapi sebulan dikasih kita waktu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kita menjadi perasa. Pun biasa idapte, biasa lapah, biasa kekurangan, biasa peduli kepada orang. Noh. Jadi lamun misal sebulan ndeq niniq, bilang taun kan tepuasa jamaah segerah dua kali, telu kali, 10 kali, 20 kali tepuasa. Ndeq teman niniq, berarti ndeq teman sadaring puasa siq gaweq teno apa tujuan. Nah, jamaah senamian rahimakumullah. Jamaah senamian rahimakumullah, telanjut neke membahas tentang ibadah puasa ne secara fikih. Puasa no leq dalam bahasa Arab al-imsak, menahan. Leq dalam Al-Quran araq ayat menceritakan tentang perkataan daripada Maryam. Siti Maryam no dimin wah hamil, ndeq naraq semamaqne, ndeq nuah merariq, ributlah manusia bahwa Siti Maryam ne betian mesaq. Ribut, macem-macem tuduhan manusia. Si beketuan ngeno, si beketuan ngene, si menyangka begitu, menyangka begini terhadap Maryam. Maka dalam Al-Quran apa lana Siti Maryam? "Inni nazartu lirrahmani sauma, falan ukallimal yauma insiya." "Inni nazartu lirrahman." Sesungguhnya aku bernazar, bersumpah artinya di sana. Lirrahman, atas nama Allah, atas nama Zat yang Maha Penyayang. Ya. Sauman, diam. Jadi, sumpahnya Maryam itu untuk diam. "Falan ukallimal yauma insiya." Maka aku tidak akan berbicara mulai hari ini dengan manusia. Jadi mulai saat no Siti Maryam tedoq doang. Apa jaq leng dengan tedoq. Nah, jadi leq tene araq kata-kata sauman. "Inni nazartu lirrahmani sauman." Nah, kata sauman no artinya diem. Jadi makna puasa no sebenarnya adalah tedoq, jamaah. Diam, tidak menggerakkan mulut. Pertama, mulut itu bergerak ketika apa? Ketika makan. Kapan lagi dia bergerak? Ketika berbicara. Pokoknya menghentikan mulut untuk tidak berbicara itu namanya puasa. Menghentikan mulut untuk tidak makan itu juga namanya puasa. Nah, jadi puasa no secara bahasa artinya menahan diri, al-imsak. Secara fikih, jamaah, al-imsak itu adalah menahan diri dari segala yang membatalkan. Imsakun makhsusun min syakhsin makhsusin fi waqtin makhsusin bi syara'it. Menahan secara tertentu dengan sifat-sifat tertentu dari orang tertentu di waktu tertentu dengan beberapa syarat. Jadi ndeqne secara umum menahan, lamun tah nahan puasa rene. Tapi ada persyaratan. Ada ketentuan, ada waktunya, ada orangnya. Puasa leq dalam syariat yang dimaksudkan adalah menahan diri daripada makan dan minum dari sejak terbit fajar sampai tenggelam matahari. Sebelum terbit fajar masih boleh makan, minum, dan segala hal yang membatalkan. Masih kanggo, lamun ndeq neman terbit fajar, artinya ndeq neman subuh. Setelah tenggelam matahari pun kanggo. Jadi, min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi. Tuh doang taoq kewajibante menahan diri dari segala hal yang membatalkan. Ie aran puasa menurut syariat Islam. Puasa, jamaah, kata puasa no ndeqne bahasa Arab, ndeqne bahasa Indonesia. Asline adalah bahasa Sanskerta. Bahasa-bahasa leq kitab-kitab dengan Hindu, ie taoq. Sehingga agama-agama lain pun araq puasane. Laguq ndeqne pade maraq puasante ite. Araq dengan puasa telu jelo telu kelem ndeqne mangan-mangan. Araq. Araq puasa pituq jelo pituq kelem ndeqne mangan-mangan. Araq. Araq puasa 40 jelo 40 kelem ndeqne mangan-mangan. Araq. Ndeqne mate, ndeq. Hebat. Ne laguq ndeq naraq di dalam Islam. Sebab di dalam Islam puasante no hanya lengan subuh sampai dengan maghrib. Dilarang oleh Rasulullah puasa wisol, ndeq de bebuka-buka, ndeq tekanggo. Ya. Ndeq tetebeng puasa ndeq bebuka-buka. Laeq jamaah, dengan-dengan siq leq luar daripada puasanya Islam, melakukan puasa itu untuk membersihkan jiwa. Araq endah jari ilmu. Kosong selapuqne. Kosong tulen. Pituq jelo pituq kelem baris ndeqne bekelor-kelor, ndeqne nginem-nginem. Momot doang. Ndeq sembahyang, ndeq, araqne dengan orang agama Islam. Beterus baune kelep awakne. Noh. Jari ilmu. Puasa araqne masih. Laguq ndeq nia puasa secara Islam. Seluruh ibadah te adalah pelajaran, bukan penyiksaan. Ndeq naraq penyiksaan di dalam ajaran-ajaran agama Islam. Bahkan orang-orang yang berpuasa itu tertentu. Islam, baligh, berakal, mampu. Wah. Islam, baligh, berakal, mampu. Nani siq wajib puasa. Islam, alhamdulillah, selapuq te dengan Islam. Islam asli atau Islam baru masuk Islam, terserah. Atau Islam ikutan dari orang tua. Islam wajib puasa. Kedua, baligh. Lamun ndeq neman baligh, ndeq neman araq kewajiban puasa. Laguq jamaah, sejari te dengan toaq, wajib teajah anakte puasa, lengan ndeq neman baligh. Piran lengante mulai ajah ya ne? Kita kias dia daripada perintah Nabi dalam perintah salat. Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in. Ajarkan anak-anakmu salat sedangkan mereka berumur 7 tahun. Puasa pun ajar dia di umur itu. Puasa jemaah anakku, neke wah 7 tahun umur. Apa aran puasa ini, Mami? Apa aran puasa ini, Bapak? Dendeq tebekaken nah. Lah, apa ite nah, udah mun tekan te masih kodeq. Entah jam 10, so jemaah, entah meq puasa, entah. Entah jam 10, entah ne puasa anak sejak 7 tahun. Aku lah apa, awak neke bebuka, entah bebuka, wah bejulu. Jemaah malik, entah jam 10, entah jam 10, kira-kira 10 jelo, bau meq romboq ya ne. Aku cobaan, cobaan ah, romboq kena sejam. Malik, misalne leq taun siq kepituq no, penembeq entah jam 10, setengah daripada bulan suci Ramadan no, bau sampai jam 11. Hebat. Jemaq taun mudi, wah beromboq umurne 8 taun, romboq pelajaranne. Nah, neki beromboq umur meq anakku, neke galeng entah meq puase entah. Nah, galeng pun meq kanggo bebuke. Gegaleng toq beng bebuke, gegaleng toq beng bebuke. Lemun wah 15 jelo, baus meq romboq ie kire-kire. Romboq neke. Romboq ie. En kire-kire jam 1. Tono taq tebeang bebuke. Umurne 8 taun. 9 taun umurne cobaan sampe asar. 10 taun umurne sampe magrib. Total bueq. Jari lemun wah 10 taun umurne anak teno, wah pul puasene dengan subuh sampai dengan magrib. Ye balik anak te leq 10 taun, bisa jadi iya, bisa jadi tidak. Sebab lemun anak-anak te leq Indonesia ndeq neman. Kanak-kanak nine te leq ite ne biasene men umur 12, 13, 14, tono taq pade men. Jarang naraq men umur 10 taun. Laguq wah tuntas pelajaran puasene. Walaupun balig no jari standar kewajiban, laguq ndeq neman balig anak te wajib tajah ye nah. Lamun ite jari dengan toaq ndeq tajah anak te, poq ndeq ne tao puase, maka yang dipersalahkan pertama adalah kita yang mengambil amanah dari Allah. Lueq wah bait amanah jamaah. Laguq siq demen te ite ngeromboq amanah. Padahal lamun berat kan amanah ini betekurangin ke ie laguq ndeq tini ite. Apa amanah? Seninaq te amanah. Anak te amanah. Hartan te amanah. Umur te pun amanah. Noh. Anak te wah telu. Wah telu amanah nih. Harus tejalanang ye nah. Lamun ndeq ne tao ibadah tipaq Deside Allah, anak te siq telu ndeq tuah ajah. Engke jemaq jari tanggung jawab te wah no. Malik de merariq romboq amanah. No doang ndeqman selesai. Ya. Anak neman cukup kesin belanja, inaq siq bejulun apa de malik romboq ya. Ya, ampun kena ngeno Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal, fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan." Amanah-amanah itu sebenarnya dikasih kepada langit, kepada bumi, kepada gunung. Ini siq beleq-beleq nih. Langit, bumi, gunung. Tetapi mereka enggan untuk menerima amanat itu karena mereka takut. Takut apa? Bares ndeq ne bau siq ne laksana amanah no dong teparan khianat. Orang yang tidak bisa melaksanakan amanah adalah orang itu disebut pengkhianat. Ngeno. Terus sai bait amanah? Manusia. Manusialah yang mengambil amanah-amanah itu, termasuk ibadah, termasuk khalifah. Amanah. Nah. "Innahu kana zaluman jahula." Sesungguhnya manusia itu zalim, bodoh. Yo, teparan tebodoh siq Allah Ta'ala. Zalim. Apa dan ngeno? Biasane ite lamun tetebeng amanah, mun teseneng. Padahal ndeq tetaoq amanah itu adalah kewajiban, pun ndeq telaksana dengan benar, maka itu kan menjadi dosa. Laguq kadang-kadang mele teberomboq doang. Tebeng ite amanah. Kepeng benang, bedoe ndeq 1 miliar. Amanah. De kadu ngumbe? Kadu leq jalan siq kenaq. Apakah untuk anak te, untuk seninaq te, untuk masyarakat te, untuk agama te? Itu tempat-tempat yang kenaq. Boq salaq te tekadu. Laguq ento mele teromboq, mele teromboq malik. Maraq kasih baru, anak te telu, mele tempat lime anak te. Seninaq te sekeq, malik te mele beromboq due. Duh, amanah doang padahal tuh. Itulah sebabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala katakan, "Innahu kana zaluman jahula." Biasanya karena kita manusia tahu bahwa amanah itu berat, laguq ndeq naraq bae dengan si ndeq ne, apa arane, demen tebeng, Si berat-berat. Bermula jaq lamun de beratang, berson ibu. Lah keberatne ni pane. Ngumbe entan de mula. Turunang separuh. Dong jeraq teberatang. Laguq malik ne ponjok edah sini mailen. Proton di atas dong saya nde. Maraq base neke dogong side ne. Saya nde beratang kan jarine pun terlalu amanah. Oke. Terutama nih jamaah anggota-anggota dewan, aku untung nyari anggota dewan deh. Getur macan. Amanah berat jauh dengan rakyat. Aspirasi untuk menyampaikan amanah rakyat. Laguq kadang-kadang amanah neme saja. Ini inget rakyat. Apakah ne takut gitu? Ndeq. Jemaah negara mentelah jadi DPR, ndeq. Malik doang milih. Ngeno jemaah. Iya kan? Innahu kana zaluman jahula. Jari ite ni tebeng amanat, termasuk kewajiban-kewajiban te no adalah amanat. Jari anak te mesti tajah ibadah termasuk puasa, mulai dengan 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun sudah sempurna. Masuk dia kepada balig, sudah tidak ada lagi yang ditinggalkan. Ite sejadi dengan toaq sudah melaksanakan amanah, anak te wah terlatih untuk menjalankan ibadah. Aman. En wayana kira-kira jemaq wah tajah yene wah biasa bau ne puasa, ampoq ie ndeq ne puasa. Jeraq sudah bedosa ite jamaah. Kecuali tetaoq ya. Keh, meq kanggo bae ndeq puasa anak bedoa balik puasa. Aoq wah bapakku puasa lan akalangna side ne. Baie siapa yang salah? Sengaq side wah delatih ya ne, wah tao ya ne. Wah de badaq di tekanggo tinggalang. Ya. Apakah tetep te benasehat? Lamun nasehat nu jaq tetep jamaah. Lamun tegitaq dengan melakukan kemungkaran, apalagi anak te seise-ise. Membendan te, lamun bau jaq tahan dia dengan kekuatan kita. Kalau ndak bisa, paling tidak kita ngomong. Tabi lisan nih. Ngomong, muni. Supaya mereka tahu itu kesalahan. Supaya mereka tahu itu dosa. Supaya mereka berhenti. Lamun ndeq bau laloq jaq wah, muni wah. Ya. Maka akhirnya setelah itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati kita karingan. Ya, jadi iman terlemah itu adalah ketika kita sudah tidak mampu melakukan dengan kekuatan, tidak mampu melakukan dengan lisan, maka dengan hati. Islam balig berakal. Siaran berakal ni sehat akal. Islam iya, balig wah beleq. Tapi akalnya cedera. Ketika orang ini akalnya tidak ada, atau akalnya cedera, mungkin karena gila, hilang akal karena terlalu marah bisa, hilang akal karena terlalu emosi bisa, hilang akal karena sakit bisa. Bukan sakit jiwa, tapi sakit badannya, tapi karena terlalu tinggi panasnya, nyengke ngeremon. Maraq malaria tropika, ibu. Araq aran malaria, malaria tropika. Nu tinggi gati panas dengan isiq. Sampai ngeremon. Tipes. Tipes no lamun tingkat tinggi nu. Ndeq nase apa-apa. Lupa. Yen araq dengan sakit maraq entan siq no, jangke ngeremon, lupa nine tandaq side ne, wah. Siq wayan sakit ne no. Maka orang ini akalnya tidak ada, dia tidak kena sama kewajiban. Laguq lamun ngentep-entep, misalnya, artinya ngentep-entep, neke dateng jemaq telang, neke dateng jemaq telang. Umpama dengan, maka orang ini berniat dia. Pada maraq dengan jogang, dengan gila, si tempo-tempo doang tan dateng. Ndeq ne pul gila ne no leq sejelo no. Kadang-kadang yang ngumbean jaga baris itu ne kumat semendaq. Malik ne sadar. Araq baris leq waktu-waktu tertentu kumat ie ne, malik ne sadar. No tetep ne beniat leq malam hari. Dan disahkan puasanya. Lamun ngeno. Ya. Laguq neke kenane, mohon maaf, jamaah, iluweq wah kedong gila no, ndeq niniq mele beribadah. Padahal sadar. Iluweq coba-cobaan te, anu. Kan si gila-gila girang, lah, tokol, tokol, tokol. Anu yang kupi. Ite mele telacak apakah ie masih saat ni gila atau ndeq. Anu yang kupi. Coba ngaji juluq, ngaji. Sengaja tetahan kadang-kadang sampai naraq waktu. Ya. Nah, begitu dia ada waktu untuk sholat, engkah wudu sidana, ampoq milu sembahyang kance ite. Dan mele. Baris lain-lain dong sih ngeraos. Padahal beruq bagus raos. Artinya jangkana sadar. Ketika kita sadar, akal kita masih sehat, kewajiban ada. Kewajiban itu hilang apabila orang itu majnun. Hilang akal, apakah dia sakit atau dia gila. Tapi kalau mereka afaqo, sehat, sadar, kewajiban datang. Yo, ya, araq tuh jamaah, mohon maaf, maka si beruq noh. Yo, kan side sadar. Anang de gila, singang si pernah ku gila, lan. Lah, wah, kedong pernah, lan. Astagfirullahaladzim. Ah, wah, kedong. Pacu ie bongoh ndeq wah ngumbe-umbe, begaweang, sediang dengan dedoro, tetep. Lekaq mersiq dedoro, tebeng kepeng, tebeng rukuq, tebeng ngelor. Wah. Laguq no ibadah ndeq mele. Nah, ini jadi masalah. Nah, artinya jamaah senamian rahimakumullah, orang yang tidak berakal, entah akalnya itu dia hilang karena sakitnya, atau memang dia karena, apa namanya, sengaja, dan seterusnya, maka orang ini tidak dikenai kewajiban. Bahkan dalam masalah puasa pun, masalah sholat pun, ini mabuk sopoq dengan kan telang akal. La taqrabus sholata wa antum sukara. Jangan dekati sholat sedangkan kalian dalam keadaan mabuk. Sendeqman teharamang siq mabuk. Jadi leq waktu nu jaq ndeq sono pada sembahyang lamun masih mabuk, ndeq ne salah dah. Sengaq perintah Allah. Laguq suahne teharamang mabuk itu. Maka sai-sai mabuk pun ndeqne sembahyang, wajibne mau dosa jadi. Sebab wah teharamang, lamun leq waktu nu jaq ayat sino ndeqman teharamang. Jadi jamaah senamian rahimakumullah, Islam, balig, berakal. Ini secara umum nih setelu nih. Mampu, nah ini jaq khusus nih kata mampu berpuasa nih. Sebab pada dasarnya, lamun de kadu kemeleq de mesaq, ndeq naraq dengan mampu. Ndeq ku kuat puasa, kula ku girang lapah lah. Naraq beke dengan puasa ndeq lapah. Girang lapah dan pun ndeq puasa. Lamun turut kemeleq, ndeq naraq so dengan kuat. Tapi apa yang dia maksud dengan tidak kuat? Orang ini pada aslinya memang tidak kuat karena jika dia puasa, mudarat ya nah. Ya ndeq kuat. Umpama. Coba juluq. Kenaraq umpama sopoq dengan. Ia wah balig, ia berakal, dia dewasa, dia masuk Islam. Lah, mungkin saya tidak kuat berpuasa. Coba. Coba ah. Latih masih. Entah gak ada yang wah milih ngutaq. Sakit. Bentelah. Karena mudarat. Nggak apa-apa. Itu apa namanya bukti bahwa dia tidak kuat. Jemaq latih malik. Latih malik neke. Cobaan. Berombok sejam makan si beruq. Malik ngutaq. Bentelah. Terus menerus coba, coba, coba. Laguq en misalnya ndeq niniq bau dengan ni. Bahkan dokter katakan, nah ni bahaya ni. Bisa menyangkut nyawanya kalau dia begini. Maka orang ini dianggap tidak kuat berpuasa. Setelah kita jalani tes berpuasa. Ngumben tanah, wajib neganti puasa lu si fidyah. Karena orang-orang ini orang khusus aran. Wah, ne tecobaan masih ini. Mudarat. Si kedua, secara umum, lamun sebelum secara khusus. Dengan toaq-toaq. Al-haram lan haram kadu ha beleq. Yaitu orang-orang yang sudah lanjut usia, yang sudah tidak kuat lagi untuk berpuasa. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Orang-orang yang sudah tidak kuat lagi untuk berpuasa itu, kita ganti hari puasanya dengan memberi makan orang miskin. Ketentuannya, lamun dengan ndeq ne kuat, apakah ne masih bajang, ne masih kuat sebenarnya? Laguq ternyata setelah tetes maraq tasi beruq ndeq ne kuat, mudarat jarine. Boleh tidak berpuasa. Atau orang-orang tua yang sudah lanjut usia, ndeq ne kuat malik berpuasa, secara umum hampir rata-rata orang tua, lamun leq atas 70, 80, wah mulai wah. Den kawa. Asalne puasa, mulai jam 12 ini wah, jejengkune ngeleget julu. Wih, ngeleget jejengkune. Beterus tiada sakit. Nah, ne wah ndeq ne kuat puasa. Genti wah. Apa tegenti? Puasane tegenti. Genti siapa? Fidyah. Memberi makan orang miskin. Pira? 1 hari 1 mud. Apa 1 hari 1 mud? Bilang jelo no sugulang untuk mengganti puasa orang yang tidak kuat berpuasa dengan 6 on, 6 on, 6 on. Lamun bau isiq dah, "Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah." Sai-sai gemar untuk menambah-nambah kebaikan itu lebih baik. Tendeq 6 on, sekilo beng. Itu lebih baik. Ne fidyah inangku ndeq ne puasa ne jelo ne. Sekilo. Jemaq malik. Sekumbeang tebeng ya ne. Mbe dalam waktu ne si mongkaq so dengan miskin to beng. Lamun nah pasti ndeq ne kawa puasa. Sebab dengan toaq sengaq ne lupaq asal deket tuan si puasa doang lan. Side puasa papuq. Bah, puasa solan. Nah, ne bareh side bebuka, pejuluq, tejauqang si waine. Beliang pulek, sapa macem lindit, deket ne. Lalu lekaq wain tulak-tulak, mbe aning ne es beruq ini lene. Ya papuq mbe es beruq, kan wah ku bebuka lene. Padahal masih jam 5. Nah, dengan sini maklumin. Allah pun sudah memaklumi mereka. Allah lebih tahu ciptaannya daripada kita. Ndak kita ngomeh. Papuq apa dah ada puasa lah. Naman baik dan bebuka jam 5 dah ni. Puasa-puasa bueq isiqne. Jemaq jeraq kujoqang es, jeraq kujoqang pulek. Dendeq ngeno. Tetep jauqang yen kereren bae iye rereq seriah. Dendeq ngomeh. Betemu dosa, pahala ndeq naraq. Kan lelah ite, bete lelah meriap, bete temu pahala. Poq dosa muq temalik. Nah, jadi ngeno. Jadi Islam balik berakal qudrah ala saum. Nah, si keempat ni ya khusus sifatnya. Maka si baru wah tetes dengan dah kan bajang lah mun ne kuat jaq. Dia mampu haran puasa. Secara umum jaq dengan toaq-toaq no. Orang-orang itu sudah tidak kuat untuk melakukan puasa, maka mereka boleh tidak usah puasa, ganti hari-hari puasanya dengan fidyah, yaitu dengan ketentuan 1 mud 1 hari. 1 mud no arane 6 on. Karing sekali, lamun rombok ia lebih bagus malik jarine. Nane syarat wajib puasa arane jamaah. Inilah orang-orang yang dikenai kewajiban oleh Allah untuk berpuasa. Adapun bukan orang Islam, kafir asli, tidak ada kewajiban. Kafir murtad, beda dengan kafir asli, jamaah. Kafir murtad itu sebenarnya awalnya dia sudah beriman kepada Allah. Tapi dia tinggalkan keimanannya, keluar dari Islam. Orang ini pada dasarnya sudah menerima kewajiban dari awal. Pada waktu mereka beriman, mereka sudah dikenai kewajiban. Maka pada waktu mereka murtad, kewajibannya masih. Masih kewajibannya, jamaah. Sekuala waktune murtad niki ndeq sene puase. En jemaq belakang hari tulakne malik jari dengan Islam. Wajib ne qada puasene. En misalne leq murtadne ndeq naraq, ndeqne sempat waktu puase, jeraq lebaran, mohon maaf, mudah-mudahan tejauq dengan masalah sini jani. Jeraq puase tono taoqne murtad, 10 bulan. Ndeq deman dateng puase siq berukutne, pun tame Islam malik, bon ndeq naraq sepuase kene genti. Heran jaq ndeq naraq daitne puase leq waktune siq murtad. Solatne wajibne genti selapuq. Selama 10 bulan. En umpame 3 taun murtad, nauzubillah, sopoq dengan. Telu daitne musim puase. Malikne tulak jok Islam. Wajib dia ganti yang 3 bulan. Kanggo sedekahne Senin Kemis, Senin Kemisang entane. Kanggo terus-menerus berturut-turut, silahkan. Si penting wajib negenti si 3 bulan. Karena sebulan leq dalem setahun. Lamun 3 taun daitne, telu puase berarti 30 tambah 30 tambah 30. Nah, apakah kena terus-menerus ataukah kena selang-seling? Silahkan. Si penting kewajiban untuk menggantinya. Nah, ya beda nah. Antara kafir asli dengan kafir murtad. Angkaqne lebih berat si aran kafir murtad. Naudzubillahi min dzalik. Lebih hina dalam hukum. Lamun kafir asli jamaah, lamun mate, misalnya di tene taoq naraq kafir asli mate, ya. Bokos poq talet. Dakade depandiq nin ngumbe-ngumbe, sebab ndeqne dengan muslim. Cuman untuk bebokos jaq mesti karena menghormati anak Adam. Dendeq sambil ndeq naraq bokos mue, tumput mue dengan. Tetep tebokos ian jamaah. Lamun depandiq ngumbe, kanggo. Sekuala ndaq solatin, tetep kanggo. Lamun mandiq kanggo. Artine kanggo jamaah, kanggo ndeq, kanggo mandiq, ngene. Lamun bokos jaq, mesti. Bahkan Imam Syafi'i wajibang nih, ndakane dengan kafir. Bebokos. Kumbene. Sebab penghormatan tipaq anak Adam. Walaqad karramna bani Adam. Walaupun ndeqne dengan beriman. Talet, naletne wajib. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dalil bahwa mesti ke tanah jadi talet. Talet. Ndaq lega. Ya. Jadi dua hal ni si paling penting. Bokos dan talet lamun dengan luar Islam. Laguq lamun dengan murtad, kejam jamaah. Artinya hukumnya tidak menghormati dia. Lamun dengan kafir, beruqne walaupun dia kafir, tapi kafir asli, tidak ada kewajiban kali ia dengan awal. Lamun ne, dia meninggalkan kewajiban. Kewajiban sudah ada, dia tinggalkan. Lamun mate lah di dalam hukum jamaah. Dendeq pandiq, dendeq bokos, dendeq talet. Anu, ngumbe. Beng basong-basong ngaken. Nonton tesuruq. Anu coba si wayan hinana si aran kafir murtad. Na'udzubillahi min dzalik. Jamaah senamian rahimakumullah, ite entah teh beruq tebahas entah persyaratan, syarat sah, ada syarat wajib daripada puasa. Jemaq tebicara tentang rukunne, apa si mbatalangne, baik mbatalang secara zahir maupun si mbatalang pahalane. Kemudian hal-hal apa si tegawe leq dalam bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ngican tiang pelungguh sami umur panjang sampai dengan masuk bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan teteican sehat walafiat, panjang umur, rezeki, dan mudah-mudahan semuanya itu tambah berkah. Anteq teberomboq-romboq kebagusan baik di dunia maupun untuk akhirat. Bisiril Fatihah.